בבקשה. אוקיי. הײַנט איז מאָנטיק, דער נײַנטער יאַנואַר 2023. מיר טרעפֿן זיך הײַנט אין דער, אין דער ראַם פֿון Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, און דאָס איז אונדזער לעקציע נומער, מישהו זוכר את המספר? אף אחד לא יודע. 229, אַזוי מיין איך. זהו שיעור 229, אם אני לא טועה. ואנחנו מקליטים את ההמשך של הקריאה של זיידעס און אייניקלעך, של חיים גראדה, שאת הסיפור הזה אנחנו עומדים לסיים. מיר האַלטן בײַם ענדיקן די דערציילונג זיידעס און אייניקלעך. אָבער אַ פּאָר מינוט פֿריִער וויל איך אײַך דערציילן עפּעס, וואָס קען אײַך אינטערעסירן. עס מוז נישט אינטערעסירן, לא חייב להיות מעניין, אבל אולי זה יעניין אתכם. איך האָב אײַך דערציילט אפֿשר, אַז אין די לעצטע צוויי יאָר האָבן מיר צוזאַמען מיט שלמה לערמאַן, מײַן חבֿר, צוגעגרייט אַ בוך וועגן לערער-סעמינאַר פֿון דער ייִדישער קהילה אין בוענאָס-אײַרעס. אַ לערער-סעמינאַר, וואָס האָט עקזיסטירט צווישן 1940, ווען די שואה האָט זיך אָנגעהויבן, ביז 1983. אַ סעמינאַר, וואָס האָט עקזיסטירט מער ווי 40 יאָר. אַ סעמינאַר פֿאַר לערער, וווּ מע האָט געלערנט 6 אָדער 7 יאָר מדעי היהדות, און די, וואָס האָבן געענדיקט אָט די אַלע 6 אָדער 7 יאָר, האָבן באַקומען אַ דיפּלאָם צו זײַן לערער אין ייִדישע שולן, אין אָנפֿאַנגשולן אין אַרגענטינע. שלמה לערמאַן און איך האָבן געלערנט אין אָט דעם סעמינאַר פֿאַר לערער. אין דער פֿרי האָבן מיר געלערנט אין דעם אַלגעמיינעם אַרגענטינער מיטלשול און בײַ טאָג האָבן מיר געלערנט 4 אָדער 5 שעה אין דעם לערער-סעמינאַר. האם סיפרתי לכם על זה משהו? כן, כן, כן. כן. מיט אַ מאָנאַט צוריק, שלמה לערמאַן איז געווען, איז דער הויפּט־רעדאַקטאָר פֿון דעם בוך, האָבן מיר אַרײַנגעשטעלט אין אינטערנעט, אין Academia Edu, דעם בוך, אין וועלכן עס זענען פֿאַראַן צענדליקער אַרטיקלען פֿון תּלמידים, וואָס האָבן געענדיקט דעם לערער-סעמינאַר אין בוענאָס-אײַרעס. Bah, j'espère que tu seras là parce que אין דעם מאָמענט, ווען אָט דער בוך איז אַרויפֿגעגאַנגען אין אינטערנעט, האָט מען זיך דערוווּסט וועגן אים אין אַרגענטינע הײַנט צו טאָג. און די אַרגענטינער האָבן אַן אינטערעס, מיר זאָלן מאַכן אַ Zoom, אַ טרעפֿונג צווישן אַרגענטינער לערער און דערציִער מיט ישׂראלדיקע אַביטוריענטן, וואָס האָבן געענדיקט דעם לערער-סעמינאַר און לעבן דאָ אין ישׂראל. און דאָס וועט געשען דורכן זום, זונטיק, דעם 22סטן יאַנואַר, דעם מאָנאַט, 4:30 לויט ישׂראל צײַט. און עס וועלן צו צעשיקט ווערן אײַנלאַדונגען צו 150 אַזוינע וואָס האָבן געענדיקט דעם סעמינאַר, און אויב זיי וועלן האָבן אַן אינטערעס, וועט דער זום זײַן פֿול מיט מענטשן וואָס אפֿשר האָבן אַן אינטערעס צו הערן וועגן דער געשיכטע פֿון לערער-סעמינאַר. איך מוז זאָגן, אַז אויף וויפֿל איך קען די ייִדישע דערציִונג, די יודאיסטישע דערציִונג, ס'איז נישט נאָר ייִדיש, דאָס זענען אַ דערציִונג אין אַלע געביטן פֿון מדעי היהדות, פֿון ייִדישע וויסנשאַפֿט. וועלן די וואָס פֿאַראינטערעסירן זיך מיט דעם וועלן האָבן אַ בוך מיט אַ מאָדעל אין אַרגענטינע פֿון אָט דעם סעמינאַר, וואָס אויף וויפֿל איך ווייס, אַזאַ מאָדעל האָט נישט עקזיסטירט אין קיין שום אָרט אין דער ייִדישער וועלט אין 20סטן יאָרהונדערט און עקזיסטירט אויך נישט הײַנט צו טאָג אַפֿילו אין מדינת ישראל. אַזוי ווי אין אָט דעם זום וועלן רעדן וועגן אָט דעם בוך נאָר די וואָס זענען געווען די רעדאַקטאָרן פֿון בוך. שלמה לערמאַן, דער הויפּט-רעדאַקטאָר, חווה רעסקאָ-פֿאַרסטיי, וואָס האָט סײַ געלערנט אין סעמינאַר און סײַ געווען אַ לערערקע אין אָט דעם סעמינאַר און אַפֿילו אָנגעפֿירט מיטן סעמינאַר אין די 80ער יאָרן. איך, וואָס האָב געלערנט דאָרטן 6 יאָר, און יעקבֿ געלמאַן, וואָס איז געווען פֿאַראַנטוואָרטלעך אין אָט דעם בוך פֿאַר דער שפּאַנישער ווערסיע פֿון די אַרטיקלען. אָט דער בוך איז דערשײַנט סײַ אין ייִדיש, סײַ אין העברעיִש, סײַ אין שפּאַניש. איז דעם 22, זונטיק דעם 22סטן יאַנואַר, אַרום, אין אַרום 2 וואָכן פֿון הײַנט, וועט זײַן, לויט מײַן מיינונג, אַ היסטאָרישע געשעעניש. פֿאַר וואָס אַ היסטאָרישע געשעעניש? ווײַל אויב שלמה לערמאַן און איך וואָלטן נישט צונויפֿגעקליבן מאַטעריאַלן, וואָלטן זיך נישט געווענדעט צו די, וואָס האָבן געשריבן זייערע זכרונות וועגן סעמינאַר. ווען מיר וואָלטן דאָס נישט געטאָן אין די לעצטע 2 יאָר, וואָלט נישט געבליבן קיין זכר פֿון אָט דעם סעמינאַר, ווייל קיינער האָט ביז הײַנט נישט אויפֿגעקליבן מאַטעריאַלן פֿון זכרונות און פֿון אַן אַנאַליז פֿון דער וויכטיקייט פֿון לערער-סעמינאַר אין בוענאָס איירעס במשך מער ווי 40 יאָר. איך וויל זאָגן נאָך מער. די וויכטיקייט פֿון אָט דעם סעמינאַר, ווי וואָלט איר געזאָגט אויף ייִדיש, לויט מײַן מיינונג, איז אין לשער. You cannot understand how important this institution was. Why? Because of two or three facts. צוויי אָדער דרײַ פֿאַקטן האָבן פֿאַרוואַנדלט דעם לערער-סעמינאַר אין בוענאָס-איירעס פֿאַר אַ אינסטיטוציע, אַ מאָדעל פֿון אַ אינסטיטוציע, ווי אַזוי אויסצושולן און צוגרייטן לערער פֿאַר ייִדישע שולן. דער ערשטער פֿאַקט: אַלע אונדזערע לערער אין אָט דעם סעמינאַר זײַנען געווען פֿון מזרח-אייראָפּע. און זיי האָבן זיך געלערנט צו זײַן לערער פֿאַר דער ערשטער וועלט-מלחמה. אַ טייל פֿון זיי האָבן זיך געלערנט צו זײַן לערער אין ווילנע, אַ טייל אין וואַרשע, און זיי האָבן עמיגרירט קיין אַרגענטינע פֿאַר דער צווייטער וועלט-מלחמה. דאָס הייסט, אַז ווען מיר האָבן געלערנט אין דעם סעמינאַר, האָבן מיר נאָך געהאַט די טראַדיציע פֿון Jewish Education פֿון מזרח-אייראָפּע. דאָס איז איין פֿאַקט, וואָס הײַנט עקזיסטירט שוין נישט מער. דער צווייטער פֿאַקט: אין דעם סעמינאַר פֿאַר לערער, וווּ עס האָבן געלערנט בדרך כּלל אין אַרגענטינע קינדער פֿון 13 יאָר אַלט ביז 18 יאָר, דאָס איז געווען דאָס, וואָס מיר רופֿן a normal school, אַ שול פֿאַר אויסלערנען, ווי צו זײַן לערער אין ייִדישע שולן. און אָט דער סעמינאַר איז געווען געבויט אויף מומחים יעדער געביט, יעדע טעמע פֿון ייִדישע וויסנשאַפֿטן האָט געהאַט זײַן מומחה ווי אַ לערער. דאָרטן האָבן מיר געלערנט תּורה, חומש, דאָרטן האָבן מיר געלערנט ייִדישע געשיכטע, דאָרטן האָבן מיר געלערנט העברעיִשע שפּראַך, דאָרטן האָבן מיר געלערנט העברעיִשע ליטעראַטור, דאָרטן האָבן מיר געלערנט משנה, דאָרטן האָבן מיר געלערנט תּנך, די נבֿיאים, דאָרטן האָבן מיר געלערנט ייִדישע שפּראַך, דאָרטן האָבן מיר געלערנט ייִדישע ליטעראַטור, דאָרטן האָבן מיר געלערנט אַ קורס וועגן פּעדאַגאָגיק און אַזוי ווײַטער און אַזוי ווײַטער. דאָס איז געווען אַ סעמינאַר, וווּ מע האָט געלערנט אינטעגראַלע ייִדישקייט. דאָרטן איז נישט געווען ווי הײַנט צו טאָג דאָ אין ישׂראל, איין געביט איז לעגיטים, אַן אַנדערער נישט. דאָרטן איז נישט געווען אַ בן-גוריון, וואָס האָט געזאָגט, תּלמוד לערנט מען נישט, אָדער עס איז נישט געווען אַ משרד החינוך, וואָס האָט געזאָגט, ייִדיש לערנט מען נישט און ייִדישע ליטעראַטור דאַרף מען נישט. אַלע געביטן פֿון מדעי היהדות זײַנען געווען אין דעם פּראָגראַם פֿון דער, דעם לערער-סעמינאַר אין בוענאָס-איירעס. אין אָט די 40 יאָר, אויף וויפֿל מיר האָבן קאָנטראָלירט, האָבן געענדיקט מער ווי 1200 לערער פֿאַר ייִדישע אָנפֿאַנגשולן, יודאיסטישע אָנפֿאַנגשולן. און מיר האָבן געמאַכט אַ חשבון, אַז אַרום 400 פֿון אָט די לערער זײַנען עולה געווען אין ארץ ישראל, אין מדינת ישראל. דאָס הייסט, אַז דער סעמינאַר בײַם פֿאַרשטאַרקן די ייִדישע אידענטיטעט איז געווען אויך איינער פֿון די עלעמענטן, וואָס האָבן געפֿירט צו עמיגראַציע קיין מדינת ישראל. און דאָס פֿאַרבינדט אונדז מיט זיידעס און אייניקלעך, ווײַל לערער, וואָס האָבן געענדיקט דעם סעמינאַר, האָבן געהאַט קענטענישן וועגן זייער ייִדישער אידענטיטעט, דאָס וואָס גראַדע דערציילט, אַז אַפֿילו אין ווילנע איז נישט געווען. כן. איז ווען מיר וואָלטן געהאַט אַ מאָדעל אַזאַ אויך אין מדינת ישראל, איך ווייס אַז אין סעמינאַר לעווינסקי אין תל אביב איז דאָ אַ סעמינאַר פֿאַר לערער. אָבער איך ווייס, אַז אין סעמינאַר לעווינסקי האָט מען קיינמאָל נישט געלערנט ייִדיש און ייִדישע ליטעראַטור. איך בין כּמעט זיכער, אַז נישט אַלע געביטן פֿון יודאי, פֿון מדעי היהדות לערנט מען הײַנט ווי איין אינטעגראַלער פּראָגראַם, איין אינטעגראַלער פּראָגראַם פֿון מדעי היהדות. שטעל זיך פֿאָר, אַז דאָרטן אין סעמינאַר לעווינסקי איז דאָ אַ סעלעקציע, וואָס יאָ און וואָס נישט, לויט פֿאַרשיידענע אידעאָלאָגישע אַרויסגעזאָגטע אָדער נישט אַרויסגעזאָגטע אידעאָלאָגיעס. איינע פֿון די צרות אין מדינת ישראל, סײַ אין משרד החינוך און סײַ אין אַלץ, וואָס האָט צו טאָן מיט ייִדישער דערציִונג אָדער דערציִונג בײַ ייִדן דאָ אין ישראל, איז אַז אַנשטאָט צו בויען אַן אינטעגראַ אַ פּראָגראַם פֿון אינטעגראַלער ייִדישקייט, וווּ אַלע געביטן פֿון ייִדישקייט ווערן געלערנט, מאַכט מען דאָ פּראָגראַמען, אויב איר זײַט נישט קיין רעליגיעזע ייִדן, לערנט מען נישט קיין תלמוד און מע לערנט נישט וואָס צו פֿאַרשטיין פֿון דעם סידור אָדער פֿון דעם מחזור. און אויב איר זײַט חילונים, אויב איר זײַט סעקולער, כן, זענען דאָ געביטן, וואָס איר לערנט נישט. די צרה פֿון סעלעקטיוויות איז אַ קראַנקייט, וואָס מדינת ישראל האָט זיך נאָך נישט אויסגעקורירט פֿון דעם. און אָנגעהויבן האָט עס זיך מיט בן-גוריון, וואָס האָט געפּסלט, אַז אין ישראל דאַרף מען נישט לערנען קיין תלמוד, ווײַל דאָס איז אַן ענין פֿון דעם גלות. עד כאן. יש מישהו שרוצה לשאול או להגיד קומנטר על מה שאמרנו? דאָ אין קאַנאַדע און אין North America, די שולן טוען דאָס זעלבע. די רעפֿאָרמער שולן, זיי לערנען די קינדער נישט אַ סך העברעיִש. ווייניק. תלמוד תורה, אַ ביסל ציוניסטישע דערציִונג, אָבער יאָ, דאָס איז סעלעקטיוו אויכעט. וואָס מען וואַרפֿט אַרויס, וואָס מען what we do, דווקא, דווקא, yeah. ווי אַן אידעאָלאָגיע. נכון. און דאָס איז פֿאַרשטענדלעך, דאָס איז דער, דער קענסער פֿון any education. Education דאַרף נעמען דאָס קינד און אים לאָזן זיך טרעפֿן מיט אַלץ, וואָס איז פֿאַרבונדן מיט ייִדישקייט. אָבער ווען מע הייבט אָן מאַכן סעלעקציעס, דאָס איז נישט קיין education. שלמה, מה אתה אומר? שלמה? כן. האם שלמה? כן. לא שמעתי את השאלה. אני שואל, כל מה שאמרנו עד עכשיו, מה שאמרתי עד עכשיו, האם יש לך או שאלה או קומנטר? לא, אין לי. אנחנו דיברנו על זה ואני הערתי בשעתו. כן. היום הוספתי כמה דברים, אבל בסדר. ילנה, מה את אומרת על כל מה שדובר? נו, גם אני מסכימה שהחינוך צריך להיות רחב, לגעת על כל התחומים שאפשר. כן. האם ורה באה היום? לא. ורה לא, היא אמרה שהיא לא תוכל, כן. דניאל פה. דניאל, שלום. כן, שלום. זה הרבה זמן שאתה פה? כמה דקות, כן. כמה דקות. אז לא, לא הספקת לשמוע, אני לא יכול לחזור עכשיו על הכל. אני מתכונן, לאור כל מה שאמרתי עכשיו, לא היום, אבל בקרוב, אולי בנוסף לזה שאני אשלח את הלינק לזום ביום ראשון 22 בינואר, הזום הזה על השקת הספר, על הסמינר למורים, מי שירצה ויוכל ייכנס, אף אחד לא חייב, אבל בנוסף לזה, היום אני כתבתי והעליתי לאקדמיה אדו את הדברים שאני אגיד ב-22 בינואר בזום עם ארגנטינה. על הספר, על השקת הספר, הסמינר למורים בבואנוס איירס. ושם אני אעשה תרגיל כזה. מכיוון שאני למדתי 6 שנים בסמינר למורים הזה, אני אדבר על עצמי לא כזיכרונות, אלא שאני אעשה תרגיל פסיכולוגי ואני אהפוך, איך וועל פֿאַרוואַנדלען זיך אַליין אין אַן אָביעקט פֿון מײַן פֿאָרשונג, וואָס דער סעמינאַר פֿאַר לערער האָט מיר צוגעגעבן צו מײַן ייִדישער אידענטיטעט. דאָס וועט זײַן אַ מין סאָציאָלאָגישער, פּסיכאָלאָגישער אַנאַליז פֿון זיך אַליין. איך וועל זיך צעטיילן אויף צוויי. איך וועל קלערן און דערציילן וועגן זיך אין די 40ער און 50ער יאָרן פֿון פֿאַרגאַנגענעם יאָרהונדערט און ווי אַזוי און פֿאַר וואָס בין איך דערגאַנגען צו לערנען אין לערער־סעמינאַר און איך וועל אַנאַליזירן, וואָס פֿאַר אַ השפּעה וואָס פֿאַר אַ influence האָט געהאַט דער לערער-סעמינאַר אויף מײַן וועג אין לעבן ביז הײַנט צו טאָג. און איך מיין, אַז דער לערער-סעמינאַר האָט געהאַט זייער אַ גרויסע השפּעה אויף דעם וועג, אויף מײַן וועג ווי אַ לערער און ווי אַ דאָצענט אַפֿילו אין העברעיִשן אוניווערסיטעט און ווי אַ פֿאָרשער פֿון דער ייִדישער ליטעראַטור. אויב איר מיינט, אַז איך בין מגזם, if you think that I am exaggerating by saying that the Lehrer Seminar in Argentina, where I stood, I studied until I was 17 years old. If you think that I am exaggerating that the seminar had a very big influence in my life until today, when I will speak about what I am going to say, the 22 of January, you will see that I am trying to explain why the influence, in my opinion, of the Lehrer Seminar was so important, which means that if I am correct, a good Jewish education is the alpha beta, the basis of a Jewish identity, which is built on a sound basis. Exactly what Grade in his story זיידעס און אייניקלעך tells us that in Vilna it was lacking. כן. If there are no more questions or comments, we will ask Yelena to help us go on with זיידעס און אייניקלעך. Yeah. Yes. איז מה דאָך אונדזערע אייניקלעך, די בחורים, זײַנען פֿאַרטיקע, רגע. איזה לא, קודם תודיעי לנו באיזה עמוד ובאיזה שורה מלמעלה ומלמטה. אני בטוחה שאנשים רואים, כן? באיזה עמוד? אותו עמוד. רק תגידי את המספר. 42. 42. כולם רואים? כן, רואים. אוקיי. אז ילנה, בבקשה, המשפט, עם הסימן. איז מה דאָך אונדזערע אייניקלעך, די בחורים, זײַנען פֿאַרטיקע גויים, הײַנט ווי זעען אויס אונדזערע אייניקלעך, די מיידלעך, וואָס מע האָט זיי אַפֿילו ליכט בענטשן ניט געלערנט. עד פה. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש, ואנחנו נתעכב על המילים פֿאַרטיקע גויים, וננסה לנתח. בבקשה, נחמה. איז מה דאָך אונדזערע אייניקלעך, די בחורים, זײַנען פֿאַרטיקע גויים, הײַנט ווי זעען אויס אונדזערע אייניקלעך, די מיידלעך, וואָס מען האָט זיי אַפֿילו ליכט בענטשן ניט געלערנט. אוקיי, תתרגמי ישר לאנגלית, שתיים, שלוש מילים. בפעם שעברה אנחנו התעכבנו על הביטוי מה דאָך, לא נחזור אליו. בבקשה. I don't even know how to translate. איז מה דאָך אונדזערע אייניקלעך. So something. I would translate even if or something. Exactly. So even if our grandchildren, the בחורים, the the young lad, I don't know, the young Very boys. good. Okay, זײַנען פֿאַרטיקע גויים are פֿאַרטיקע. פֿאַרטיק, which means Ready, ready. I know it means ready if something is פֿאַרטיק, right? פֿאַרטיק when you make something and you finish to make it, you say עס איז פֿאַרטיק. It is completed. לא, גויים לא ברור? גמורים. איך? גויים גמורים. כן, אבל באנגלית, איך נתרגם את זה? Oh. Even, Oh, they're total. They're totally goyim, like exactly, like holy, Now, holy, before- completely. Yeah. completely goy. Okay. Okay. Now, how can you explain, some of you, what Grade, what the elderly people in the name of Grade are saying? What does they mean when they say פֿאַרטיקע גויים? נחמה, מה את I, יכולה להגיד? וואָס קענט איר זאָגן? וואָס הייסט אַ פֿאַרטיקער גוי אויף ייִדיש? ווען מיר רעדן וועגן אייניקלעך. I don't know that they don't know maybe halacha or Torah or dinim or tradition. Maybe עם הארצים. I don't know. No, no, this is your guess. It's good, but I want to know what says Shlomo about a פֿאַרטיקער גוי. In Yiddish, what can it mean also? כן, אני חושב מה שהיא דייקה, זה באמת איזה עם הארץ, גוי גמור. כן. דניאל, מה אתה אומר? אני מניח שהוא רוצה להגיד שאין תרבות יהודית. נכון. Assimilation, משהו תרבותי. All three of you are saying what it is to be said. ילנה, מה את יכולה להוסיף על זה, פֿאַרטיקער גוי? אוי, יהודי שאיבד דרך ליהדות. כן, ואז אני אשאל את כולכם, כשאומרים על מישהו, ער איז אַ פֿאַרטיקער גוי, אף על פי שהוא לא התנצר, ווען מ'זאָגט וועגן אימעצן ער איז אַ פֿאַרטיקער גוי. אפילו ווען ער איז נישט געוואָרן אַ קאַטאָליק. וואָס מיינט מען וועגן דער צוקונפֿט פֿון אָט די אייניקלעך? אני חושב, זה יותר תרבותי מדתי, או עניין דתי. כן. שלמה. עליי אמרו, רעדסט ייִדיש ווי אַ גוי. זאת אומרת, לא אמרו שאני נהייתי קתולי, אמרו שאני מדבר יידיש כמו גוי. זאת אומרת שאתה מדבר יידיש לא כמו יהודי שמוכר במזרח אירופה. נכון. אבל מה היא, עכשיו אני ממשיך ושואל, מהי התוצאה של זה שאתה מדבר יידיש כגוי, או זה שאתה פֿאַרטיקער גוי? זה, תשמע, כשאני לא קורא קמץ כמו קמץ ופתח כמו קמץ, אז אני מדבר יידיש כמו גוי, נו, זאת המטרה. אוקיי. נחמה? את כבר אמרת? No, איך וויל זאָגן, אַז עס איז אינטערעסאַנט, דאָס איז like ווי an adjective, אַ פֿאַרטיקער גוי. קען מען נישט זאָגן, אַז עמעצער, אַ ייִד איז אַ גוי, ווײַל דאָס איז אַ ביסל, either you're a, yeah, either if you are a Jew, you are not a goy. אָבער מיט אַ פֿאַרטיקער, דאָס מיינט, אַז ער גייט אַוועק, ער גייט ווײַטער פֿון, פֿון, פֿון ייִדישקייט, אָבער ער איז נישט ער קען נישט זײַן אַ גוי, ווײַל, ווײַל אפֿשר, you know, די מאַמע, דער טאַטע זײַנען ייִדן. כן. אָבער תודה וואָס, רבה. אָבער דאָס איז אַן, אַ מין identity. אָבער דאָס איז אַ פֿאַר, אַן insult, דאָס איז זייער אַן insult. לא, זה לא insult, רגע. פה, בטקסט של גראדה, זה לא insult. No, אָבער ווען מען זאָגט, אַז ער איז אַ פֿאַרטיקער גוי, כן. אַפֿילו נוצן דאָס וואָרט גוי, דאָס איז אַ באַליידיקונג. It depends who is receiving such a qualification. But if you look at it from the objective point of view, when you say אַ פֿאַרטיקער גוי, as you said, and you helped me very much, you said, he is on his, you said, he is on his way away from Jewishness. Right? Yeah. Okay. אָבער עס ווענדט זיך די מענ-, דער מענטש, וואָס זאָגט דאָס? דאָס איז פֿון דער שטאַנדפּונקט פֿון דער מענטש, וואָס זאָגט דאָס, אַזאַ זאַץ, יאָ? כן. דער מענטש, וואָס זאָגט דאָס, וויל זאָגן, אַפֿילו ווען ער זאָגט עס נישט, אַז אָט דער אייניקל is on his way away from Jewishness. This is the hard point of what Grade puts in the mind of the elderly people. And some of you said he is on his way of assimilation. And this is what we call the slippery slope. המדרון החלקלק. אַ פֿאַרטיקער גוי, די אייניקלעך, אויב זיי זענען אַ פֿאַרטיקער גוי, זייערע קינדער, די אוראייניקלעך, וועלן זיכער נישט זײַן מער ייִדיש. This is the It's like saying so, he's on his way. He's on his way. Yeah. Exactly. So the implication of a פֿאַרטיקער גוי is a kind of prognosis about where it is going, the whole problem of Jewish identity. In Canada or maybe North America, if you go to a Reformed synagogue, there's, percentage or a likelihood that the family, like both parents, is a mixed marriage. That's what they say. I don't know if that's true. So it's already, I don't know, can I use the word פֿאַרגוייִשט or something? Can I? כן, כן, פֿאַרגוייִשט. Is it כן. פֿאַרגוייִשט? It's kind of, it's the same, it's sort of the same, right? It's just, I mean, yeah. Okay. כשאני למדתי, ווען איך האָב געלערנט אין דעם מכון למדעי היהדות, בשנות ה... סוף שנות ה-60, באוניברסיטה העברית. אין דעם מכון למדעי היהדות אין העברעישן אוניברסיטעט איז געווען a department of contemporary Jewry. עוד לפני שהיה אפילו חוג ללשון וספרות יידיש. ובא ללמד אותנו ב-Institute of Contemporary Jewry in the Hebrew University, Professor Shklar from the United States. And he told us a course about American Jewry. Also the founder and head of the Department of Contemporary Jewry, Professor Moshe Davis, he emigrated from New York to Israel. And both of them told us, teached us courses about American Jewry. And if I remember correctly, already at the end of the 60s of the former century, and beginning with the 70s, they spoke a lot about mixed marriages in America. And they, if I remember correctly, I don't know what is the statistics today, but already then they spoke about a very high percentage of mixed marriages between Jews and non-Jews in America. If I remember, they spoke that there then more than 50% up to 70% of mixed marriages in the United States. Today, 50 years after those statistics, I am afraid to control and see what is the average of mixed marriages in the States. Someone knows? נחמה, שמעת פעם? No, I don't know the statistics. אָבער הײַנט, הײַנט איז מער באַקוועם צו אַרײַנגיין אין אַ Reform shul, אפֿשר אַ conservative כן. shul, אויב אַ פּאָרפֿאָלק זײַנען אַ ייִד און אַ ניט־ייִד. עס איז אַ ביסל מער באַקוועם. אַפֿילו חב"ד מאַכן דאָס באַקוועם. כן. Yeah. אָבער נישט אַלע mixed marriages האָבן צו טאָן מיט Reform Judaism. Yeah. זײַנען דאָ אַ סך mixed marriages, ווען מע גייט אין גאַנצן אַוועק פֿון Judaism. איך וועל געבן צוויי בײַשפּילן. פֿון מײַן ברייטער משפּחה אָן געבן אײַך נעמען. אין דער ברייטער משפּחה, המשפחה המורחבת, איינער פֿון די זין פֿון דער ברייטערער משפּחה איז אַוועק קיין אַמעריקע. ער איז אַ ייִד און ער האָט חתונה געהאַט דאָרט מיט אַ פּאָר יאָר צוריק מיט אַ נישט-ייִדישער פֿרוי, וואָס האָט זיך מגייר געווען. וואָס האָט זיך מגייר געווען, שהתגיירה. כן. זיי האָבן צוויי קינדער און אין דעם לעצטן יאָר אָדער צוויי, they divorced. האָבן זיי זיך צעשיידט. און איך בין כּמעט זיכער, אַז פֿון אָט דער משפּחה פֿון אַ mixed marriage איז גאָרנישט געוואָרן. דאָס איז איין בײַשפּיל. אַ צווייטער בײַשפּיל. אָן געבן נעמען. הײַנט, ממש הײַנט, איז געקומען עמעצער פֿון אַרגענטינע אויף אַ וויזיט אין ירושלים, אַ טייל פֿון דער ברייטערער משפּחה, וואָס האָט שוין צוויי קינדער, וואָס זײַנען אין עלטער פֿון אוניווערסיטעט. זי איז אַ דאָקטאָר, איר מאַן איז אַ גוי. און זיי לעבן נישט אַפֿילו צוזאַמען, ווײַל not because they are divorced. נאָר איינער איז אַ דאָקטער אין בוענאָס איירעס, און דער מאַן אַרבעט ווי אַ דאָקטער אין טיפֿן דרום פֿון אַרגענטינע. דאָס הייסט, דער ענין פֿון mixed marriages איז אַ, ווי עס זעט אויס, אַ פּראָבלעמאַטישער. איך, איך קען נישט אָט דעם געביט, איך האָב אים נישט געפֿאָרשט, אָבער איך בין כּמעט זיכער, אַז אַסימילאַציע, פֿאַרטיקע גויים, וואָס זײַנען נאָך ייִדן, mixed marriages, דאָס אַלץ צוזאַמען, אויב מיר ווילן אָדער ווילן נישט, איז אַן אמתע סכּנה פֿאַר דער ווײַטערדיקער עקזיסטענץ פֿון ייִדישן פֿאָלק. און אויב איך בין גערעכט, איז דאָס נישט נאָר אַ סכּנה פֿאַר דער ווײַטערדיקער עקזיסטענץ פֿון ייִדישן פֿאָלק, נאָר ווי אַ רעזולטאַט, אַ סכּנה, אַן אמתע פֿאַר דער אַנטרינונג, the disappearance of דער ייִדישער קולטור, אויף דער קולטור פֿון ייִדן. הײַנט אפֿשר נאָך נישט, אָבער גיט אַ קלער אויף אַ מאָמענט, וואָס איז געשען איבער דער שואה. פֿאַר דער צווייטער וועלט־מלחמה זײַנען ייִדן געווען, לויט די סטאַטיס דער סטאַטיסטיק, 16 מיליאָן ייִדן אין דער גאַנצער וועלט. דער ייִדישער פֿאָלק, דאָס ייִדישע פֿאָלק האָט אין 1939 געציילט 16 מיליאָן ייִדן. הײַנט צו טאָג, לויט דער קאָנטראָלירטער סטאַטיסטיק, וואָס פּראָפֿעסאָר דע לאַ פּערגאָלאַ זאָגט, פּראָפֿעסאָר דע לאַ פּערגאָלאַ איז אַ סטאַטיסטיקער פֿון ייִדישן פֿאָלק. ער האָט אויסגעפֿאָרשט, וויפֿל ייִדן זענען פֿאַראַן אין דער וועלט דרײַ דורות נאָך דער צווייטער וועלט־מלחמה. 75 יאָר שפּעטער. און ער איז געקומען צו דער מסקנא, צו דער מסקנא, אַז דאָס ייִדישע פֿאָלק ביז הײַנט האָט זיך נאָך, איז נאָך נישט געקומען צו זיך. דאָס ייִדישע פֿאָלק איז נאָך נישט דערגאַנגען הײַנט צו טאָג צו די 16 מיליאָן, וואָס מיר זײַנען געווען פֿאַר דער צווייטער וועלט־מלחמה. הײַנט צו טאָג זענען פֿאַראַן אין דער וועלט עפּעס אַ 14 מיליאָן ייִדן. דאָס הייסט, אַז די שואה, 6 מיליאָן ייִדן, וואָס זענען דערמאָרדעט געוואָרן, צוזאַמען מיט דער אַסימילאַציע הײַנט צו טאָג, צוזאַמען מיט די mixed marriages, עסט אויף פּאַמעלעך אַ טייל פֿון ייִדישן פֿאָלק, און מיר זײַנען דרײַ דורות שפּעטער, און אַפֿילו ווען מדינת ישראל איז אויפֿגעקומען, מיר זײַנען נאָך נישט געקומען צו זיך. און די אינטערעסאנטע פראגע איז, צי אין דער צוקונפט וועלן מיר ווערן ווייניגער און ווייניגער? Question mark. מישהו רוצה לשאול, להעיר, לפני שממשיכים? צריך לזכור גם ששיעור הילודה ירד מאוד בקרב היהודים. ודאי, אז אתה מודה לך שצריך לשואה ולאסימילציה ול mixed marriages להוסיף מה שפרופסור בקי, המורה שלי לסטטיסטיקה של העם היהודי, אמר, שבמאה ה-19, אין 19. יאָרהונדערט, זײַנען די ייִדן געווען בראש של הפוריות. די ייִדן זײַנען געווען אין 19. יאָרהונדערט אין דער ערשטער ריי פֿון, איך אומרים פוריות באנגלית? אין דער ערשטער ריי fertility. פֿון fertility, פֿון procreation. און פּראָפֿעסאָר באַקי אין איינעם פֿון זײַנע קורסן האָט געזאָגט, אַז אין 20. יאָרהונדערט זײַנען די ייִדן געוואָרן די ערשטע, וואָס ברענגען וואָס ווייניקער קינדער אין דער וועלט. כן. דניאל, אתה רוצה להגיד על זה משהו? לא. נחמה? איך בין זייער אינטערעסאַנט פֿאַר וואָס ניט ייִדן ווילן זיך לערנען ייִדיש און וועגן ייִדישקייט. דאָס איז פֿאַר מיר אינטערעסאַנט, ווײַל אין מײַנע קלאַסן אין ייִוואָ, איך טראַכט, אפֿשר זי איז אַ ייִד, ער איז אַ ייִד, נישט אַ ייִד, איך טראַכט, פֿאַר וואָס זיי ווילן זיך לערנען ייִדיש און ייִדישקייט און גוט, עוד מעט. אפֿשר אַ גוי קען נישט לערנען זיך ייִדישקייט. דאָס איז אפֿשר נישט דעם ריכטיקן וואָרט צו נוצן ייִדישקייט. אפֿשר ייִדנטום, יאָ, וועגן ייִדישע געשיכטע. אָבער אַ סך פֿון די תּלמידים זײַנען נישט פֿון אונדזערע. כן, זה נכון, עוד מעט אני אענה לך, אבל קודם, פֿריִער וויל איך פֿרעגן, דאָס וואָס מיר האָבן געזאָגט ביז איצטער. דניאל, שאלתי אותך כבר? דניאל שומע? דניאל, שומע? כן, שומע. כן, אז יש לך מה להגיד, האם העם היהודי יהיה פחות ופחות? בגלל כל הסיבות שאמרנו? במספרים כנראה שלא, אבל אסימילציה, אני יודע, יכול להיות שכן. במספרים כנראה שכן, כי אחרי 75 שנה אנחנו לא חזרנו לכמות שהיינו לפני מלחמת העולם השנייה, וזאת השאלה. אני לא מכיר את הסטטיסטיקה, אבל נראה לי ש... אני לפני רגע נתתי לכם מספרים שהסטטיסטיקאים אומרים. שלמה, מה אתה אומר על כל זה? תראה, אני לא חושב שהגענו, או אנחנו קרובים לרמה שבה שיעור הגידול הוא כזה שהמספרים יורדים. כן. העובדה ששיעור הגידול ירד, תשמע, לסבתי היו 12 ילדים, כן. ולאמי היו רק 2. כן. אז, אבל בכל אופן, 2 מבטיחים איכשהו, זאת אומרת, איזושהי המשכיות, זאת אומרת, אבא שלי ואימא שלי הביאו 2 ילדים, זאת אומרת שאין ירידה. כן, אבל אתה לא יכול ללמוד ממשפחה אחת על התופעה. לא, לא, אני נתתי את זה כדוגמה, זה ברור. זאת אומרת, שיעור הגידול הוא קטן, וזה יכול להיות שזה מצער, יכול להיות שזה לא, השאלה מאיזה כיוון אתה מסתכל על זה. יש אנשים שחושבים ששיעור הגידול בישראל הוא גדול מדי, למשל אצל חרדים, כי זה לא מאפשר לתת חינוך טוב, או כל מיני דברים כאלה, יש כל מיני... כן. אבל בסך הכל, אני לא חושב שיש ירידה בעם היהודי. אין אולי גידול כמו שהיינו רוצים לראות. טוב, אז על מה שאתה אומר, אני קודם אמרתי בזה, גם תשובה למה שאתה אומר, פרופסור בקי, אמנם אמר את זה בשנות ה-60, אני חושב שהוא צודק עוד יותר בימינו, כאשר גרדי אומר על הנכדים שהם פֿאַרטיקע גויים, זה אומר שהיהודים דומים יותר ויותר ללא יהודים. וזה מה שאמרנו קודם, שאם בסוף המאה ה-19 הסבתא שלך הולידה 12 ילדים, הרי בימינו היהודים אינם בראש הפוריות, אלא להפך, הם מובילים בראש הגידול מבחינה סטטיסטית השלילי. וכיום כנראה, לא, לא, אין גידול שלילי. לא הסבתא שלך ולא אמא שלך, בעם היהודי המגמה היא, כן, שיהודים אפילו לא מולידים מספיק ילדים כדי לשמור על האחוז של העם בימינו. זה מה שסטטיסטיקאים אומרים. אז הזהות היהודית לא תלויה בזה רק במספרים, מבחינתי. כשגרדה כותב, כאן לא היה מדינת ישראל, וזה מחזק את הזהות היהודית, לא רק עניין סטטיסטי. כשאתה אומר רק סטטיסטית, על זה אנחנו מדברים. הרי אם מבחינה סטטיסטית העם היהודי נעשה פחות ופחות, על זה דיברתי. יכול להיות, מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? כן, מה זה אומר? זה מה שאמרתי קודם. אם המגמה היא של שהעם היהודי הוא פחות ופחות, אז השאלה היא מה יקרה בסוף, אולי לא יהיה עם יהודי. ילנה, מה את אומרת? אני לא מסכים עם זה. אנחנו לא יכולים... רגע, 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 דניאל ענה לי, עם מה אתה לא מסכים? אתה לא מסכים... אני אומר שהקיום של עם יהודי, זה לא רק תלוי במספרים, זה משהו אחר, זה יכול להיות משהו אחר, זה טוב, ככה אני חושב. אתה יודע מה זה במילים סטטיסטיות וסוציולוגיות מסה קריטית? אם העם היהודי הוא פחות ופחות, ולפי מה שאני מבין, אתה אומר זה לא משפיע על היעלמות התרבות היהודית, אז מה, כשהוא יהיה פחות ופחות, מה יישאר מהתרבות היהודית? רק התרבות החרדית? אני מדבר ספציפית תרבות החרדית, אז מדינת ישראל זו הדוגמה שיש זהות יהודית, לא רק דתי וחרדית, ועוד פעם אני לא חושב שזה רק עניין של מספרים, זה מה שזה קיים, אבל איך זה משפיע? המושג מסה קריטית אומר שיש מספר בכל עם, יש מספר שמתחת למספר הזה, השפעתו וחשיבות תרבותו הופך לזניח. בהקשר הזה שאלתי את השאלה. בואו נמשיך עם המשפט שעוד לא גמרנו לתרגם. נחמה, מעבר לפֿאַרטיקער גוי, תקראי כמה מילים ביידיש של אותו משפט ותתרגמי. Okay. הײַנט ווי הײַנט ווי זעען אויס אונדזערע אייניקלעך? רק רגע. אוקיי. רק רגע. הײַנט ווי זעען אויס אונדזערע אייניקלעך? הרי המילים האלה הם בתוך המסגרת של המשפט מההתחלה. איך היית מתרגמת הײַנט? פעם דיברנו על המשמעות. הײַנט זה היום, אבל לא בארגומנטציה תלמודית. הײַנט is today, or in these times, in these times, or in this moment, or now. In this moment, after we said that our grandchildren are פֿאַרטיקע גויים. If our grandchildren are פֿאַרטיקע גויים, what can we say today about our grandchildren? תמשיכי עכשיו. ווי זעען אויס, how they look? Right. Or how they appear or something? How they look. Okay. Okay. How they look as Jews. How they look as Jews, תמשיכי. Okay, אונדזערע אייניקלעך, comma, די מיידלעך. און די מיידלעך. So, No, no, it's not. No, it's not און. It's just a comma and די מיידלעך. Okay, so what Grade is saying until the word די מיידלעך, he says, if our grandchildren, the boys, are פֿאַרטיקע גויים, what can we say about our grandchildren, the women, the little women of our grandchildren? תמשיכי. The girls. No. מה? The girls, כן. וואָס מען האָט זיי אַפֿילו ליכט בענטשן ניט געלערנט. It's a question mark. כן. If we say that the boys, our grandchildren, are פֿאַרטיקע גויים, if we say that, what we can say at the same time of the girls, וואָס מע האָט זיי אַפֿילו ליכט בענטשן ניט געלערנט. תתרגמי. Oh, so the girls who we didn't even teach them how to light the, I guess, the Shabbos lichter or making, okay. Right. And here, Grade is saying something astonishing about Vilna between the two world wars. Grade says the boys, the grandchildren, are פֿאַרטיקע גויים. אבל more than that, but more than that, the girls, the sister of those אייניקלעך, of those boys, if the boys are פֿאַרטיקע גויים, what can we say about the sisters of them? Why cannot we say that they are פֿאַרטיקע גויים and are even more? Why are they even worse than their brothers, the boys? Because no one teach them how to say the ברכה, the benediction on the Shabbos ליכט. לדעתי, in my opinion, this is the key sentence about the slippery slope, about the מדרון חלקלק, and about the fullest consequences of the deterioration of Jewish identity. This is what I understand from this sentence. Can I ask all of you if I am right? And why? And why the girls which don't know, which we, because no one teach them how to light the Shabbos candles, are even worse than פֿאַרטיקע גויים. נחמה. No, no, I don't think it's worse. I just think he's just bringing an example to include the מיידלעך. ווײַל ער האָט גערעדט וועגן די בחורים. אבל he compares them. He says, מה דאָך, even if I can say about the boys that they are פֿאַרטיקע גויים, what can I say comparing the מיידלעך with them? What can I say Well, about he's saying, them, he's which don't saying, know how to light the Shabbos candles? So the מיידלעך זײַנען פֿאַרטיקע They are goyas. Even worse. Goyas. I don't know. It can't be worse than saying a פֿאַרטיקע גויה. I think it's really bad. But to me, it's the same. It's the same. It's on the same. It's not better. It's It's not at worse. least it's at least the same. I agree with you, but it's not less than that. I mean, Which I'm glad I'm glad he's including די מיידלעך because all through the story, it's been the AD די אייניקלעך. I think he's been talking about די בחורים. Now he's bringing in די מיידלעך. No, because of that, there was a sister of Itzikul. He spoke about her, a very little child. אוקיי, שלמה, מה אתה אומר על המשפט הזה? אני חושב שכאילו התפקיד, זאת אומרת, הרמה החינוכית של הבנות היא יותר קלה, היא לא כמו, כשאתה אומר על בנים שהם פֿערטיקע גויים, אתה אומר, אתם עמארצים, לא למדו כלום. אבל בת, כל מה שהיא צריכה לדעת זה לברך על הנרות, אז, וגם את זה היא לא יודעת. אז מה נאמר ומה נדבר? כן, אבל כשאומרים מה נאמר ומה נדבר, המסקנה או ההשוואה היא לרעת, אני טוען, לרעת הבנות, שזה עוד יותר גרוע מבחינת הזהות היהודית. זה מה שאני, כן, זה מה שאתה זה מה שאמרתי. יופי, בסדר, לא הבנתי אם ככה. זאת אומרת, הבנות שהן האימהות של הילדים של הנכדים בעתיד, האימהות שהן בעצם הכי קרובות לילדים כשהם יהיו אימהות. היהדות, הזהות היהודית, לא תעבור לא דרך האבות הנכדים האלה, ואולי אפילו עוד יותר גרוע, לא תעבור דרך הבנות. ולמה זה גרוע? מכיוון שאם הילדות כשיהיו אימהות לא ישמרו על השבת ולא ידעו לציין מתי נגמר השבוע ומתי מתחיל השבת, הרי הם פוסלים את לב ליבה של היהדות, שמירת שבת. אין שבת. אני רוצה לספר לכם משהו. בעבודת הגמר שלי, שהגשתי לאוניברסיטה העברית ב-1969 על ספרות יידיש בארגנטינה בין שתי מלחמות העולם. יש סיפור של אחד מסופרי יידיש בארגנטינה, ביסברג היה שמו, והוא כתב סיפור דוניא רבקהס אייביקע וואָך. שם הסיפור, השבוע הנצחי של דוניה רבקה. דוניה זה מילה ספרדית. רבקה זה רבקה ביידיש, בעברית. מכיוון שהיא הייתה אמיגרנטית שבאה ממזרח אירופה, בבואנוס איירס קראו לה דוניה רבקה. וזהו מונולוג שכותבת מהגרת יהודייה. אישה יהודייה שבאה ממזרח אירופה, אינני זוכר אם מציינים מאיזה עיר או איזה עיירה באירופה. והמונולוג הזה, בפי אותה אישה, מתאר איך חייה בבואנוס איירס מתנהלים בריצה תמידית אחרי פרנסה, אחרי שאלות הקיום, אחרי המציאות הארגנטינאית, ובתוך המונולוג הזה היא מתחילה להגיע לשלב של ייאוש על צורת חייה בבואנוס איירס כיהודייה. שם הסיפור Doña Rebeca's אייביקע וואָך, השבוע הנצחי של דוניה רבקה, רומז על זה שהיא באיזשהו שלב אומרת, פה בעיר הגדולה אין שבת. כל יום בשבוע, כל 7 ימים, זה שבוע נצחי אחד. וזה כל כך מפריע לה, היעלמות קדושת השבת, שהיא מחליטה רק בגלל זה, לחזור למזרח אירופה. זאת אומרת, היעלמות השבת, ברגע שזה קורה, זוכה לאכו, להדהוד בספרות יידיש בארגנטינה בשתי מלחמות העולם. ומה יותר מסמן את האובדן של הזהות היהודית? כהיעלמות השבת. עם יהודי שבשבילו השבת הוא דומה או אותו דבר כמו כל שבוע, כמו כל יום בשבוע, אין לו כבר תרבות יהודית. למה אני אומר את זה? אולי אתם חושבים שאני קיצוני מדי, אני טוען שאני ריאלי ביותר. ברגע שיש חברה יהודית או בגלות או בארץ, והיום זה נורא אקטואלי, הרי שהגולדקנופ הזה, שר הבינוי והשיכון, שיש בבעלותו 12 דירות, ואנחנו עוד לא יודעים בדיוק, כן, איך האדם החרדי הזה הפך לטייקון נדל"ן, הוא עכשיו הגיש דרישה, והוא טוען שעל פי ההסכם הקואליציוני, אסור לחשמל את הרכבת בשבת. אפילו שאומרים לו שפיקוח נפש דוחה שבת, מכיוון שאם יעבדו במשך ימות השבוע בבניית עמודי החשמל ומתיחת קווי החשמל בשביל הרכבת, אפילו שאומרים לו שלעשות את זה במשך השבוע, יגרום לבלגן כזה ולעיכוב כזה בלוח הזמנים של הרכבת, שזה גובל בסכנה של תאונות רכבת. אבל הוא, כחרדי קיצוני, שמנסה לדעתי מבחינה פוליטית להשתלט על סדר היום במדינת ישראל, דורש בתואנה אידיאולוגית שאסור בשבת לעבוד אפילו בדברים שיש להם על פי רבנים שונים גם הלכה של פיקוח נפש שדוחה שבת. עכשיו, אם אתם עדיין חושבים שאני מגזים ושהיעלמות השבת אינו מוחק את הזהות היהודית בכלל, אני ממליץ מה שכבר המלצתי פעם. אברהם יהושע השל, התיאולוג החשוב של המאה העשרים, פרסם ספר על השבת, והוא מסביר שם על חשיבות השבת ועל שמירת השבת. הוא לא אומר איך, אנחנו לא נכנסים כאן לצורה איך צריך לשמור שבת, אבל הוא מדבר על שמירת השבת כלב ליבה של הזהות היהודית בכל הדורות. מישהו רוצה להגיד, להגיב, לשאול לפני שאנחנו ממשיכים? דניאל? אז מה זה לשמור שבת? אני שואל הפרופסור. אני לא יכול עכשיו להתחיל לדבר על הסיפור, על הספר של אברהם יהושע השל, לא, כי זה לא, הנו, זה לא הנושא שלנו. אני רק אומר שמי שחושב שאני מגזים ברגע שאני אומר שמחיקת השבת זה מחיקת היהדות, אז שיקרא את הספר של אברהם יהושע השל. שלמה, מה אתה אומר על מה שאמרנו? אני רוצה לציין מדרש שאומר כן. שיותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה השבת עליהם. אני חושב כן. שזה ממצה את הכל. זאת אומרת, השבת ששומרים עליה שמרה על ישראל. כן. זאת אומרת, התפקיד הזה של יום השביעי בשבוע, כן? כפי שכתוב כבר בספר בראשית, ואני לא מדבר לפי מה שדניאל שואל איך שומרים, זה כל דור מחליט. אבל העיקרון שבשבוע האנושי יום שביעי צריך להיות יום שבו שומרים על קדושתו של השבת, שהוא שונה בצורת השמירות מכל ימות השבוע. זהו עיקרון ראשון שבלעדיו אין לך יהדות. ילנה, מה את אומרת? כן? אני אומרת שאנחנו לא יכולים לקרוא זיידה ואייניקלעך. בסופו של דבר לא יכולים לגמור הסיפור הזה. טוב, אני חולק על דעתך בצורה אבסולוטית, למה? כי המטרה שלנו זה לא לגמור, רגע, זה לא לגמור זיידעס און אייניקלעך צ'יק צ'אק, אלא תוך כדי קריאת זיידעס און אייניקלעך, לנסות לראות עד כמה שזה רלוונטי לימינו. זו הגישה שלי. נחמה, מה את אומרת על מה שאמרנו עד עכשיו? איך וויל זאָגן, אַז די ליובאַוויטש וויל אַז די בחורים זאָלן לייגן תפילין, right? און, און די מיידלעך זאָלן שבת ליכט אָנ, אָנצינדן. אָנ, אָנצינדן. און איך וויל אויכעט זאָגן, אַז איך, איך האַלט נישט פֿון שבת מיט די שבת לײַכטער, אָבער איך ווייס, אַז עס איז שבת. איך ווייס אין זיך, איך ווייס די אונטערשייד, אָבער איך טו דאָס נישט. און איך זע, ווי זיי גייען אין שול, די חסידים, די פֿרומע לײַט, און איך שמייכל, און איך שמייכל, יאָ? איך שמייכל צו זיך אַליין, אָבער די פֿרומע, וואָס גייען אין שול, זיי זאָגן נישט אַ גוט שבת, למשל צו מיר, צו עמעצער, וואָס איז נישט פֿון זיי. כן. יאָ, אויב איך זאָג אַ גוט שבת, אַז אפֿשר וועלן זיי צוריק זאָגן, אָבער איך ווייס נישט, אויב זיי באמת ווילן ווינטשן מיר אַ גוט שבת. דאָס, וואָס איך וויל זאָגן. אוקיי, דאָס, וואָס איר זאָגט, איז אמת, און דערפֿאַר, ווײַל מיר לעבן, די וואָס לעבן אין מדינת ישראל, וווּ עס זענען פֿאַראַן פֿאַרשיידענע פֿאָרמען פֿון ייִדישקייט, זאָג איך, שבת און היטן שבת איז זיכער איינע פֿון די פּרינציפּן פֿון ייִדישקייט, אָבער אין אונדזערע צײַטן זײַן אַ ייִד קען האָבן אַ סך דעפֿיניציעס און די דער איינציקער אויסוועג פֿון די קאָנטראָווערסן, קאָנטראָווערסיעס צווישן פֿאַרשיידענע ייִדישע גרופּעס איז צו אַנערקענען, to recognize, אַז ייִדישקייט אין מאָדערנע צײַטן האָט אַ פּלוראַליסטישע פֿאָרם. און יעדע גרופּע, וואָס וויל היטן שבת לויט איר דרך, לויט איר סטיל, מוז אַנערקענען אויך די פֿאָרם ווי אַנדערע גרופּעס, וואָס אַנערקענען אויך, אַז מען דאַרף היטן שבת, ווילן היטן שבת לויט זייער אײַנזען. אתם צריכים ללכת עוד מעט לוויגנט? ניין, נישט הײַנט, אָבער קומענדיקע וואָך, יאָ. אוקיי, איז הײַנט האָבן מיר נאָך 10 מינוט, איז לאָמיר גיין ווײַטער, כּדי שילנה זאָל נישט לײַדן, שלא תסבול, אנחנו נסיים את זיידעס און אייניקלעך. בבקשה, ילנה, המשפט הבא. רגע, רגע, ילנה, אל תגידי כלום. ילנה אומרת לי בלי להגיד, עכשיו שלמה יקרא. נו טוב, אני מסכימה, שלמה, כן. אוקיי, אז שלמה, קודם שלמה, אחר כך ילנה, כן. פֿײַנע כּלות פֿאַר אַ צוקינפֿטיקן ווילנער מורה־הוראה רב שלמהלע און צוקינפֿטיקן ווילנער שטאָט־מגיד רב הירשעלע. נחמה, זה משפט, זה המשפט. זאת אומרת, אותן ילדות שלא מלמדים אותן, כן? להדליק נרות. להדליק נרות, ועכשיו בא מה שקראת עוד יותר חריף. נחמה, תקראי את זה בצורה שנייה, פעם שנייה ביידיש. שזה יישמע יידיש, לא כמו ששלמה קורא. לא, לא, רק יש מילה אחת שלא קראת נכון. אז אותן בנות שלא מלמדים אותם לברך על הנרות, נחמה, תקראי את המשפט ששלמה קרא. The word, yeah, the word צוקינפֿטיקן, is it צוקונפֿט? Is that the future? נכון. Okay, so, but there's a יוד there. דאָס איז אַ טעות? זה נישט קיין טעות, אוקיי. זה צורה להגיד, אבל תקראי צוקונפֿטיקע, שזה היידיש התקנית, כן. אוקיי. פֿײַנע כּלות פֿאַר אַ צוקינפֿטיקן ווילנער מורה־הוראה, רב שלמהלע, און אַ צוקינפֿטיקן, is this ווילער or ווילנער? ווילנער. Because עס איז נישט קיין נון there. זה טעות, נו, טעות. אוקיי, אוקיי. ווילנער שטאָט־מגיד רב הירשעלע. תתרגמי. בקשר גם למה שנאמר על הבנות קודם, כן. Beautiful or fine brides לא, for... fine פה... Oh, no, oh, okay. Fine is in the religious sense, right? מתאים, מתאים. מתאים? Okay. Appropriate. Appropriate, okay. Appropriate, I guess, brides for the future Vilna, Vilna teacher, Reb Shloimele, and a, a, a future, oh, and a future Vilna city preacher, I מגיד, guess. מגיד. Yeah, המילה מגיד, מגיד. כן, כן. Reb Hershele. Yeah. מה שתרגמת עכשיו זה עוד יותר סרקסטי ואירוני. למה? נחמה. Because the, the, the match, the shidduch, is, Right. be, is between the brides or the, the meidlach who become brides who don't even know how to bench the lich with, with the, the future Einiklach or the future descendants or of, of the of the Vilna yeah Of the Vilna leader, rabbinic leader, Shlomo and the Maggid Reb Hershele. Yeah. Okay. So why is it so sarcastic and ironic? Because it'll it'll the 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 future will be euch fartige goyim, yeah? No, no, because no? the Okay. match between such girls is impossible with teachers of halacha and with the grandson, a grandchild of the Maggid. No, it's, It's an impossible match, which means that in the Jewish society of Vilna, there will be a cleavage. Meidlach, girls who don't know how to lit the candles with a benediction will not be able to marry teachers of halacha, and there will be a discombobulation, a dismembering of the Jewish society, because there will be an impossible an impossible way to build Jewish families, because you will not be able to build a family between a girl who doesn't know what Shabbat is with a teacher of halacha or a Maggid who in the shul is explaining the relevance of the Chumash for Jewish existence during his life. אתם מסכימים? Yeah, well, ich habe ein bisschen Hoffnung, als, als das kann sich geändert, אפשר. I mean... וואָס, וואָס וועט זיך ענדערן? No, I mean, like... אַז מען וועט לערנען מיידלעך No, צו צינדן שבת־ליכט? No, no, די מיידלעך קענען אַרײַן אין, אין, זיי, זיי, זיי קענען זיך ענדערן, אָדער, אָדער, אָט אַזוי, אַז, אַז אַזוי זײַט, אָדער אַזוי זײַט. איין מאָמענט, נחמה. אײַער האָפֿענונג, אײַער האָפֿענונג שטיצט זיך אויף דער רעאַליטעט הײַנט צו טאָג? No, I'm just saying that people go back and forth. One generation is more religious, one is less religious. No, no, one moment. We are not speaking about generations. We are speaking about the children and grandchildren of this מיידלעך. We are speaking about the line, the family line of such פֿאַרטיקע גויים and such מיידלעך. The line in coming generations of those families, there is no way back. This is what Grade hints and what I think. And you can see it in the next sentence. And let's read the next sentence. The word רגע, רגע. פֿײַנע is a cynical word. That express the cynic. לא, לא, שלוימה, שלמה, אתה לא יכול, קודם צריך לקרוא את הטקסט, אז תקרא את המשפט, אחר כך תסביר. אַזוי האָבן די זקנים צווישן זיך גערעדט און געלאַכט מיט ביטערניש, ביז בײַ זיי איז געבליבן, אַז ס'איז גלײַכער, גלײַכער צו די רביצינס איבערהויפּט ניט צו גיין, איידער זיך אויסשטעלן אויף חרפּות און בזיונות. חרפּות און בזיונות. כן, בבקשה, תתחיל לתרגם. אתה צודק, המשפט שקראת עכשיו מאשר מה שאני אומר, מה שגראדה מתכוון. אז בבקשה, שתיים, שלוש מילים. אני רק רוצה להוסיף שבמשפט הקודם המילה פֿײַנע היא מילה צינית כדי לתאר את הכלות הבורות האלה. נכון, זאת אומרת, פֿײַנע כ-appropriate, גראדה מתכוון not appropriate, ולכן זה ציני ואירוני. שלמה, שתיים, שלוש מילים שקראת ותתרגם. אַזוי האָבן די זקנים צווישן זיך גערעדט, כך דיברו הזקנים בינם לבין עצמם. יפה. און געלאַכט מיט ביטערניש וצחקו במרירות. נכון. ביז בײַ זיי... לא זיי, בײַ זיי. ביז בײַ זיי איז געבליבן שנשארה בקרבם. לא, ביז בײַ זיי איז געבליבן עד שהסכימו כולם, בײַ זיי איז געבליבן, הכוונה היא עד שהסכימו ביניהם, כן? אַז ס'איז גלײַכער צו די רבנס איבערהויפּט נישט צו גיין. איבערהויפּט נישט צו גיין. אַז ס'איז גלײַכער צו די רביצינס איבערהויפּט נישט צו גיין. עס איז גלײַכער יותר, יותר טוב. יותר ישר. נכון, יותר ישר. כן. צו די רביצינס לרבניות? כן, לא ללכת לרבניות, הוא מתכוון כנראה לאימהות. כן. איבערהויפּט נישט צו גיין, בשום פנים ואופן לא ללכת. כן. איידער זיך אויסשטעלן אויף חרפּות און בזיונות. חרפּות און איידער זיך אויסשטעלן אויף חרפּות און בזיונות. במקום, איידער, לפני ש, במקום זיך אויסשטעלן להסתכן בחרפות ובבזיונות. הרביצינס פה לא ברור לי, אולי הכוונה, איני יודע למה הכוונה, כן? אימהות של בחורים שלמדו ב... מה את אומרת, ילנה, עוד פעם? אני... אימהות, אימהות, בכלל אימהות. כן. מה אתה אומר, שלמה? אני חושב שהרבצינס כאן זה המשך אותה ציניות של אותן נשים שלא יודעות לברך על הנרות. אז בדיוק. ללכת אליהם זה חרפות ובזיונות. כן. עכשיו, שלמה, אני מודה מאוד, כי אתה ממש הראית איך שממשפט למשפט למשפט הסרקזם והאירוניה של גראדה בפי הזקנים, כן, מאשר את המשבר הנורא שקורה ברגע שיש נכדות, ילדות שכאשר יהיו כלות לא יוכלו להקים משפחות יהודיות כי הן לא יודעות אפילו לברך על נרות שבת. לפני שאנחנו מסיימים, מישהו רוצה להגיד משהו? לא, לא הבנתי, I didn't understand this sentence, especially the last part, פֿון איידער. כן, אז I'll tell you in English what Shlomo read, that the elderly people decided between themselves after they said that The girls, because they don't know how to light the candles with a benediction, they are not real a match for Shloimele and the Maggid and Hirschel, because they are not able to be mothers in a Jewish family. When they said that, the elderly people say, we'll better not go to the Rebbitzins because they will, we will be Shame. Shamed and we will be disappointed because there is no way that if families without Shabbat will exist, it will be a shame and we will be disappointed. So better we will not go to them. Okay, דאַנק. Yeah. כן. אנחנו עוצרים כאן, ילנה, אנחנו בכל זאת התקדמנו קצת, אבל זה היה מאוד חשוב מה שגראדה דרך הזקנים אומר, ואנחנו עדיין, ילנה, בעמוד 42? בטח. וכמה חסר לסוף 42? יותר מחצי דף. יפה, יפה. אבל דנו בדברים חשובים. אני לא רואה בזה כאילו אנחנו מתעכבים ולא מתקדמים. אנחנו מתקדמים בהבנת הטקסט, בהבנת הבעיה, האקטואליות של הטקסט. ובזה אני רואה את הרווח הגדול, בנוסף לתרגום שאנחנו עושים. אז תעשי סימן, וביום חמישי ב-5:45 נתחיל לקשקש ונקליט את הפגישה הבאה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה רבה לכולכם. איך וויל פֿרעגן, צו מאַכן אַ שידוך מיט אַזאַ פּאָרפֿאָלק, דאָס איז ערגער ווי צו אַ פּאָרפֿאָלק, וואָס האָט חתונה געהאַט מיט אַ גוי אָדער אַ גויה? ניין, דאָס איז נישט ערגער, נחמה, דאָס איז אוממעגלעך. Oh, אוממעגלעך, okay. No teacher of halacha will go and take as a wife a person who doesn't know what Shabbat is. No, אָבער איר האָט געזאָגט, אַז חיים גראַדעס טאַטע, no, טאַטע is, no, זיידע איז געווען אַ פֿראַנצויז. אַ נאַפּאָלעאָנישער סאָלדאַט, נישט קיין יאָ, און ער איז אַרײַן אין ישיבה, יאָ, ער איז געווען ניין, ער האָט חתונה געהאַט מיט אַ ייִדישער מיידל אין ווילנע. Okay, איך just טראַכט וועגן חיים גראַדע איז געווען אַ סטודענט אין ישיבה, יאָ? און Yeah, אָבער יאָ, איך מאַך יאָ. Nechama, the important thing is not if you are a goy. The important thing if you have some commitment to Jewish identity. Okay? Okay. It's not a racist story. It's a story about the possible disappearance of Jewish culture. Because families will be built in the Jewish people which have no Jewish identity. Okay. That's all. Okay, done. אוקיי, להתראות.